Kitariki nemerongo ibiri na momotienyu okane omwaka ojirwe nemerongo ibiri na isatu ekero twakwariga ndi gusiri tukuri ichuma aka twakwariga ndi asimambia boniga ochaka muna intwe na ndokora muna intwe kega ndonzi asoberere asenjira ya bene kabisa twakwariga ni mambia boniga ochaka muna intwe na ndokora muna intwe tukuri yali ya Friday nyurana Friday nduru twatwara mangana mange kegera no murubiri bwatoke gose Wana twakwariga ndi asenjira ya bene no nyama kuba karo makerekini kuba ndia mioro maite roriri go chanande liasira yo twanjire mwanju muri itanda se soberto kwariga ni asenjira ya bene uchaka muna intwe na ndokora muna intwe asemambi yabo no semirwe no kwabokire asike bakya kugenda njirore kugenda gose turi roberia bono kwiroberi kuri nyomba mwawe tukweri bare bare kwariga ekerere ulde ne ulde yuba ne holiday yes korukuna ke lieta diri Idi Fitra ya kabisa higo Saidi Mubarak ya kabisa baisira monsto ko baganiri ulde ye inengia ali tukurinurigiye keromogoshe ke mutinyo ramatani yes biasa macheno kabisa gotu akwariga ni uchaka muna intwe ndokora muna intwe asemambi yabone mono good morning morning to you likubeli ndoje likula sete sana lakini nayo de tolia kerenze napa mono nkubwenore umwanche murigeria emampingi ali tukulia ijuma buna ire botambe ntobwati mangemone kirundo bono twaragitigire twachira kirundo sana wiki sana kuri Jumatatu twarakoze interview kabisa yes bono rende ne kinga gichyo gutibukana kwibwato kinga gichyo gutimuka keigo arafu rende tumanye gwikaga ali asetu kwibwato kabisa turabeka stress kando bonko mwete na bugwichurira na bwaba buna musio flash rie ichoire na bugo delete bintu gete egere flash ya tuara na indelibaga igabono tugikense mune nusu goikatuchikora harusi mangana mange obonko torabo sansamurana kabisa na libora arengereri biyana enda se weekend ne weekyenye igabono tobese gukumia request na beko na gotonya mosmos ekiagera eyone renga kyenyinge togochikoira sengenchuko ibatakabona iga engo kumanyitore ntoka barunto manyo mwanchu murigeria pi ewe katumanya ali enda tokoreka yes nali roberi gokoreka na senjira ya bene igumanju muri na manga enda tokoreka na ime na isiko ya Gusii igobono tutumire uchumbe yao tutenga kwa bokire na ngakirobere diri tukulia semambi ya boniga asinchira ya bene ndonse sobogete era kwa bokire wada sike bakya totaina yaje na bokire inda sigete ke bakya na ngochi gosena ikire na botura babiri batatu asemambi yabone kera mbono bandete nyago kiamaka ikarondo jina chiana chikijida kankeigo jida isano na ibere jinsa 12 cyabona mambia igabantu bono bakoboka abandi bali babugete mambia juni bachire bakire bagora kiro bakoboka boniga mutarazo kuri nyomba mwawo na boto tena yaya jini ngonda sense mogete na ndendo berdiri tukuriane ekibago gochiase okogenda litukuriana lero litukuriana mono asorongora usi na lyo konyora abantu bakwenda matanga bakwendi bali batunyolde igeto kubatumira ngora yitu kurundi Steve na somboro beri Ensakia bono mambia asante sana musubati Felista Nyanchama baba good morning omwana Felista amono mwana Layton kari asante sana ndonsi ya sori no mwana Steven Junior tuabaga nireli tukoligia na ende bali mwero vereti gati yabon kari igone manyete uyuni ngona tema na toligireti asinjira yo bikirano kigima baraza good morning bali bero vereti kwenda samatanga lero na maene abantu abange kwenda bali asemeyega yokurisiko yo mweli gochasaba mwa bali babanyolije tukobasabira maya kiagera rende yone risko ya nyagosira aiwa maskani ya botambe Brighton ngobori arenga kimwe kirasa matanga tigaguturubanania amatanga tigakogenda mamincha ye program ekiagera omunyakiro bunaro obwatetie igonye oikirase geto tumire tigakoleta rioroche tigakoleta liberera ayategere kiagera yona matanga yabanyene barosetie mirobiri karwero ngori yao ka masabo na indira nabuo gobuye nyasa wanchiriraye na ndari rasma oyiguri bagukwana matanga matanga ndogo ndono kore miengeri na bokojo na barabukando batena pole ururungori yao genda tari rasma oyiguri kondo no kwane okume gose obena rasma okwane kwa guri bagatena ke yongorera yane nanya go chambo na chiro bakweli waja go ri kondo bende bare bakare ko ikono kukwana lialenga lakini kwa ukoma uja go lisamu kabisa okuliasi morera
Aginde nelina karwa ikira matanga tuigwana mutuigwete kurwani akikwa uri gukwana agende tari gukwanira igobono nere bya maskani ase karwa ikira matanga uko ore buya oira nenka mwao yes igobono mwanchu mulire bali moko endra kweyarigania bono mambya kwenda ase shughuli chaino onde narutigare chiaka aka kayinga gete bono mambi mbunya abakwenda ugatungore onde naroro beretie gusibia chianga rero nere Friday onde naro tagete kome nyomba onde naro tatakoro bosafi kwa jumla asibie birora asibie veranda asibie nyomba kabisa onde naro rengerete koletere ng'ombe endagira bono mambia mona banyasaba tobona ali bagosomba chinsi abo baguchibeka asichibwenerete eyunegasi gokoreka bono mambe tunashukuru sana asibalimo gwetuma ekiagera neba Friday ndero temanyiti goserero Friday temanyiti ego tenga rero tulia ero netagete nero no mwana ego goika bwigase wende geticha wende mirimo asibalimo asokire kogenda na boda boda asimo korire mirimo ya ino twabaganire litukoligia abantere babaito para mwabukire bono mambia korabona togoteba butambe cheki gari yao nyekebwate pancha nyeire mpaka garage bono mambia bantumbara ichura by sambiri go mago so stage na maene teri go cost ndio singa bono gari geterane na nyora bako myokania competition eraini ngari kie gotanga ya tutangana ngari kiere maega togenda so karatanganire garage gari ko service sambiri saa 3 bado inechi saa chingia naboko nyolikiao ebuya sana ikende kera ke twarne mbaskare mingi ya base bara kustama tukama igando basiri bugima bwabo sana igo chinterwa chitu kabe maiso na etema kurenda abanda ababiria ubugoretie kiagera abana bawo kogera okwentereba toko bantereba utabwatia biria igono kubwata biria abateja bawo gakibagendi ngora bagasi bawika inde twetange kurwasa makweri aya agoje kubwata kanare mbasukano yebara twakware ni mwanchumburiri kanye tutumera uchumbe yawe wetera se namba 0792192834 iyo nere namba tutumera goja studio ase emambi yaboniga tonyole uchumbe yawe nyora sese mitandao Facebook tonyole Ndizi TV News digital boy asesema ya YouTube na woto nyora Ndizi TV News wotaka uto tweet na woto tweet @Ndizi TV News iyo na platform cheto asemambi yabone bali banda tubwati asesema mitandao tunawafuria kofia bali banda tubwati terrestrial TV medando bono babukire ko nyora no hotel babegete TV ya Ndizi alia oyo abantu bari more than 7 mbakitario mono nyomba ko nyabone babegete TV nyasiali banda tubwati asemambi yabone tukuwafuria kofi todena nuni no mashabiki tamanene mete mobe mobo na into toba igona bera ni gasibuzo ni koromora motorigeretie yana tokole mana ya tunafanya kazi kwenyu na ili motorikire uchuma tenga kibwa kinga kimuroberetiri tukulie ino asinjira yabe nditukure onale nkasa matanga ali nchoro ase ogosira kwa tatu mwabo bishop bishop ago Eldoret tekuna church kichana no twali nk'abarandi abange sana abantu bagetalia lakini twamwene litiko ligoro mugaka bwe miaka emiyemo na ibere emiyemo na ibere wano tu gono uralire byage gobona pasta celebrating live jojijano pasta we are just celebrating iga pasta ndo jeto igoro pasta majeto no twali reverend you represented us twali ngabange sana ndo jeto mpaka chadi sabo kero twali ngenene pasta Kisii PG ali urasmarano alenge oyo ndene ruturandreti oyo kurukuna nere karaoke no mama eto yo deliverance no mama eto nero twete message yo manene all right that was good mbuya kwenda korwesiko 102 years you know go kerubu momo gako yo amenyete si raisi abandrero abana basinini bakule by the way tigatusabere ense ya Kenya tigatusabere ense ya Sudan kilikunkire naro chali gwetana na semitandao sio kuzuri sana civilians mbarocho bakongo bunge sana tigato sabe kigima masabao na ya reverend na ya Joshua na bakubwa maombi naweza shinda kila kitu igabono asibali mwene tia bamino litukule igoro rema ekiagere sababu nyasaye nabwate bali mochukwane bamino rema bali morwale tasinya gitari na ndibona gwate biti bingonya role kinya gitari au ambabegete Ndizi TV barwire bakona kuligereria lia tigato bago semelianga nkubwena more
urwaire mboli ase ensemo ya inama tu concept nkubwena mole na inumuira nenka mokore emirubirio ya ino asubati mbaro bali ensemo ya maternity bono mambia batete kolete kitungwe kiya sense rema kabisa kiagera nyasango baitiare gechararo. It's not so easy to kwana wike wadieri ninko endande na inumete it's just birkari. It's just birkari na you should pass through labor. Wanawake wanapitia shida. Lazima mweta abulepa enturende ne katori yebigari. But rende am of an opinion inga omongina gako endalanya guchacha na tiga baenda no mugako Sikusingo enda bale. Sikusingo enda bale. Ase chinsa chire developed. Ase chinsa chiri chiara mugeti mapema. Your husband is ever there. Nero kuna goko moyo, nero kuna osisi kyo mogongo, nero legali during that pain. Nere pain yeganeti yotu aro montogo karibu sana. Bali morasti wadi echo maternity basubatire ma rende nyasaye na babwatesie. Professor mwana lento yote. Na gambia mbene ngo terende ngo kwana to nero toke. Bono abasaje sikizingo enda bali nyagitari abunko ko barabaro kibabo. Lakini ndabasaje abage karo kurigeri ko timetingi bago se bako banyagitari. Ende odana no ne kro mukungu apimirwe ibona yote ano njimbi yande. Usiko ko study ya obuya. Lakini sikwisi mede na Gusii. Njonyoro musaje obugore tio mwana boli ne baby kalia atari raisi. Si raisi. Atari raisi. Atari raisi musaje abange twizabo timaiti. Mwajura muri na bawo today. Njonyoro musaje obugore tio mwana yaboli atari raisi. Abake baba. Ne kro bako no ne clinic hospitali. No ne kanisa. No ne kegeni. Mede recommended dina. Abugoleti bagi, abugoleti mwana, abugoleti nini. Lakini ndenje ngora aba mama abasubati ngora abafulia ande kofina inu ikere miromo kwa ni metindi sana. Maito mwana na bako nyaga iwete bobo butuko bugima. Musaje rogona aye ntutu abarakidi aye turi kurara. Usiko no musubati karako enda usene lisabu osenkai matatu akolina bwata abana. Lakini musaje ene bigugolina ode mukunguna nchuna. Bono, I remember ngwa kolete a topic ya iziti node abagaka kubwate siabangina babo. That was a nice topic. Nensemo ya bali bago konya basubati babo tunawavulia kofia sana. Ikiagera miri bosera li wiki. Yensemo yo bosera wiki elimo watebatenga mbiya abagaka bakonya barugi babo. Ngaro abandu bakuligari batenga it depends. It does not depend my friend. Tagurambura magoro aronsi bye binto. Abate bade mengi. Na unajua abantu batange kararwalete ekararwalete ndubwensi can do that to barumo kungu karwalete to kora bana balemerali sana but rende it is very much in order obuna bobwanchani na bobosera ekeromo kungu akona kwa busali umwaka naye ukona kusabuse bintu tora change ekeromo kungu akona korosinda grali kwa ranga changa ne nyingi kwana komokonya nkenke it's very much in order kwanya rosuno mukungu ne gasiali weekend chianga chichoirega agora garwate mwana ibere bitatu bago change chianga kirenza chianga chichirega muswa ayane weekend igo kara se puru wasokire ne puru kale kabisa mwana wasaka kabisa wikatokonyane. So that was a nice topic akirende mwaso metibia I think a change nero lakini asibali barabo change nero lakini ndawa kungwa mbakonyu benene mwana akonye bwana ukuragira ngento ne kiarari gosokugoro bas bali baya mono lakini ndi nawa ya mwe in my presence we are good people ngoga ni tuli twakonye na tara simango taiga kinkonye no you can sing umonto yogaki orosire it's high time to bwatirane tutimoke mapema twins abiya sana abiya mono mwanji muliri wenda tutumira uchumba ya asimambi yaboni gatonyore kugisoma tore asenjira ya bene kiagera enero Ensakia muri Ensakia ro korosera litukuria au twagotebina na ali akora kana kuritukuria goro na lero berere no henankyo kiara ntuko sio mitori twa maingi kenda thoje sa motukale bosio yo manju muri litukuria goro twaro jo murai bwense dr gwera muto na jete ali asekyo begeri kiara di cross musaramo bali bagakwana na kibi atagete ko chiko make sure na ekyo begeri ko nyora kere
chibese chibese chawe karukuru ase budget inde bakore miroberi yabo borongo bete red cross nko kodere miroberi mia sana kwenda kina ba tokonyi no sa emergency yabeire uwa wanasaidia sana especially emergency services kiombekyo kia Red Cross musarabo mubali yatenire n'aba Kenya yatenire sana korwo bokora libwaye kiabere mara chinga kicho bokong chinga kichembura chinga kicho murakera chinga kiche emergencies igobono muraiwense natebetenga se umwaka w'echibesa 2023-2024 na chekubeke nsemo almost 100 million ase kiombeki kiagera una serikali nabo bakurwo bokonyi bwabo gusogosira ase kiombekyo kebe empowered mateke getigwigo nabo bokongu bokoba nabo bokoba jua mangana alibuna alimurakero urenge gusore no gendrete koba lakini rio tindiete kabisa chinsa macha north eastern ya north rift ngiathenete sana imara gekaenda nabo babige tumurubuli bwukugura no nyine chiombe chirikonye chiarosire bakugura chikonyenywa bakonie enyameri that was very good igonke bwate impact sana ase aba Kenya igo morai na chetalense ya South Sea Nairobi akarue ireyo narwete irelia na jakore bo ndoro nyina chingwana chacha getegati ya Kenya Kwanza na Azimio la umoja wa Kenya ne timu eri nyanya ndete kurigoro ekere kurawa na Boni Arwale ine semeri ya Kenya Kwanza na kurwense me ndi bakurawa na Obiyo Wandanyi igomba mera ndete kurigoro bakajaga bono bachaka kubeko mosingi na kibaju kwana rende barorenga kimechando eri erenge de Kenya ngakiekwera bo igo bishops go se aba kuru ase ya Catholic nigo batebirera na asikike kambiro ekiarangia na chete umuntu bwete chikura chicha 2022 nchiabwa to mubui abambo buririgo andi yarokana raira ta ko push PPI kananda ko machiri ruto akara ko implement PPI wetero murangu iga ina aragenda da sensito ya Kenya alafu rende naende naro nyomba chuburalia gusubuna intwa baralia toko imizwa gali kigima enchera tobwanerete kubika amangana itu manganaro turakwana baralia abayo kogosa guchiase abananchi kolende ababwatani bali bagusira mangana nyomba chuburalia bakubwatrana university ya Aga Khan wetira umo professor Nanzi Buka litskole igoromba launcheti igorongana kia barali turakole gasi burunge anene keroto ko report amangana alengete human rights ose humanity ose mangana ya rape cases mangana suicide na mangana nda mange twarana kitoko ya beka so that to balance ngana ki nkarambija it's a learning process sengencho abaliki na barabumwanya abantu enchira nero rakebeke onyore kwagosira abantu note that wotagete kobeka sekerenge kebe sekerenge kia we are humans mugana noro ragukune onyore kwayobekire inamana koleta amaonchoro ligeta sibirengere bya bananchi igomba chage balonche tumurubuli yogetabu gete igabaliki na bagonyora barasoma bararenga emiganende na kibagwenerete ko deal nero especially elirengeta mangana yo obwene bwa mwanya bantu biya sana ino aragenda itukuri goro itukuri ne ulde yere chibengi mete gisiege derero kerere heulde yobono oruwenyi togoro nyora sebengi ni wora ndai tiem ure wamefunga yobona bashira mbonse asebale tunawombea litukuri nurigia mukole Ramadhani ino biya ikiana ino nomule na ino aba Kenya Sudan Sudan mangana tari baya mrio wa bunduki mtoto wa bunduki enege ndereta alia chisa jintindi kera bantu bakuru wetani chimibere watu wamekufa anda abandi bale innocent chimbude chintindi chikuru tugalia sense medi ya Sudan igoroji Kenya to enda sense ya Ukraine seginege nderete kigo cha kalia ibintu bikoba igabona igo ibintu ko borabire ani nguturubana bire ase chinsegi
Good morning, Reverend. Yes, sir. Yonkoro as Kennedy Gisemba. Atavirenga Reverend ya salimike sana. Ora abantu babekasa muboka Nyasaye nonye makindu getuma natebaganyeta ari yebiro. Aganyete makindu nari kasamwe yotebangana gojia sana ayebiro. Ayebiro bono digaminyokoro. Digaminyokoro kiara lituko liarero. Nari kuriria mangana apita. Ibonera ekoba Matthew 14 ali ochakere 20 otirimbo ke guchinsabu ekarokora na Yesu mete ngotara ngasa maji mwete gotara maji guru. It's not easy. It's not easy because ekardo soma ba Israeli batare di maji mwe no adunya sana abadi jinguru batara maji ali na divide lakini abange mbaruja kwegena abange baruja kurama nande Moses mono ekaralinde yasa agata muda yohano ekero go some ke bungo kya Matayo igoro ya Peter Peter nere no mwango lengerende akaro de Yesu nanjenta ketentare na wate character ya funny mednya sana bwa mwanchirita kama teka kuru bwato akaswali ndaga gutara lakini bono kubwateka no kwegena kwayo okay ekeraro re melindo storm agaja gukura agaja kulimera ore keraja kulimera ria ukuna gakyo monone nkonye bono rende kwegena kwayo kabogo oimpita naende alijawa na kiburi alijawa na kiburi akeraro icho chagire gutara rochenga kai na inja I can do this through me akeba oyo moteinga tara so that one also ikachangia kwamba akaja kulimera nande Yesu nero mokonye nero mokonye terende mede Yesu nango wetira ngotene ni alinge melindo bono Peter ekatoso mumugano yo Peter na boro tubuga waigire mede Peter alifikiria amefika rende bono na abeire Yesu gatona ara bono njina abeire pasu ingaro tara maje bono ndaga twale kibuli no buobo bolia bwade afraid ekere melindo yaje mede melindo yaje gwaka sana alia nalibona akare gota akonyoranya sana nkonye nisaidie bono nakito dana rende nabona nyora sinarore kwasuki wake gose naye Yesu gusukiri yake tego tware kibuli bado safari bado haujafika haujafika gotoraiga unapita bwana era roje na bona gingo tara maji iga ana da gutara uye iga kabisa meta maji karo tara maji tali raisi maji goro igo mele nyabwate on top of yani goro ya maji that was so a very nice experience ona na bora ora igiga tyo we are orange gitega so that orole batirende alisahau kwamba kuna mwenye amempatia hizo nguvu talikiro mondo ule gutara sama talikiro mondo ore gutara batirende bwango bwae na metana na bora ro mondo ka kore bintu gite ora otigora obusabu nonde narora take gusukanga mata na kiba no kore igentege so Peter na lengo mwango nga Yesu akenenjine no mwango lenge akenenjine ntare bunaye sometimes na bandi bara bemaiga bakunda kuligerera mba imukige tambukero bata akaimuge tambukero which was good ya lenge bia na atagite komanya but rende akaba overwhelmed na pride ego and all that yobone dige gusomina tutigo bokabara bwogo tware kiburi rende no gwasini mete no sini bado obe monto bwe kiburi nabo emaria ona bago kareki na bakwera igobone karo mugano yo no muyore sana zo Somalia nabo konyoranga kioro muya sana paka Yesu nena Yesu naga chieterende akarara ebwato nande kerara lakini karo go soma diba omaende Biblia nero nitakire macho ya ndani Biblia inahitaji macho ya ndani kero Yesu araria bono rende aboro kyungo kura bakana ya bono kwarara molindo nini bakari go rusia maje but it was a very strong wave bono bakama moji sana bakama chuma Nyasaye na kigida bono akiara bono ekero go soma deep maji ya ndani
Yasa ta gitokora kwigena kwa bantu abang'e. Yes, igotari ng'ara irata igwe. Irata igwe iga bimezena. Kiroche Geraire. Handa rango naki. Na liao cha kuboka akarote ina eke. Atulia pepo tu. Emelindo ge kare kuigwero monene. Keriura musabe na boge. No molindo goko muigwero. Because alisimama na kusema tulia. Omolindo ngo iwore. Tulia. Ngakiayo kora sabe no kwigena. Ai kore igena somone. Na bagotenera omolindo mete merindo ne menge asobogima bwaitu kira rituko nona segasio kora noena asore mete montonare oraende gasya de buyarire montonare oraenda asigete nini oino molindo nabakonya kwabekirwe bitina oino molindo naboranya bare bintu ne binge amarwaire oino molindo bono ne rinaki ngakyo overcome omolindo. That is the only solution because a way. Ngaki okora emelindo storm yo. Yes, amen. Ekianero ora maroire naro okomotiga nyasaye. Ora amenya sawo tena rinde kwanchandire bono tigangwe. Bono tigangwe singo kugoje. Enjara yoka no molindo ngaki okora bono ngaki ino molindo. Melindo na Yesu akusimama achigotogonya kabisa nga is dealing with that ata sasa nimesema tulia. It depends how you handle the situations. Enchere omolindoro monene inataka tu akili kidogo tu ngora igo enchere godiri no bokongu orengeri na kingo kora lakini you don't have to fight with the problems. Aina yebiro biasan ekero to aina yebiro ekero yona akarago to mwagende korandi ense ni gakanete akasomerime mede yo nagrade uchumi enseri gasareka ekiagere bintu byonsi byaruduroje batamaidi yo batamaidi no bolito bwa bakatugute igo economy na sari economy enseri ekaro byaruduroje gabigoire ono yo na lya ngakibono data dore gaiga ngakibono na data agako mera yo ke aba mera boka muru yo na rende ensu gaja kumera but it's so interesting the Bible is so interesting. Dene bakebu ndo medene kwante buku ebine ndo biribire biye biroma chumurire to ganyamba kebu ndego kwanere lakini unakira okwanere ego mede ego konyoro yonde lakini abagara bangare mwanchu murige aine aye biroma chumurire lakini cha msingi ngakito koro molindori ogoje because ekero soma no empita na rojo molindo yogoja bono konyana twale kibul eri twale kibul molindo gaja bono lia karota na lende na karona ta konyora go overcome era bieka akarangeria ria tario monene oyori gwetera Yesu Kristo akamusave yona bora ba Peter na bobwate mereme menene the new molindo from nowhere egasia ichake go shake you know molindo ogocha se goruma gwachake go prosper wekire somewhere the waves are coming molindo ya achire through that pride you bwate sasa mimi ndio kusema then your work is shaking gosugwa simikireri migondo eka 10 bituma byachakire you are now ninjo ni round ye gwachakire gwakachisa buchugo supply then all of a sudden uruire bwachakire gocha bwachakire kuli ndagire yachakire gukwa mugondo that's a wave rorana ki o deal no bokongwekero bogocha and you cannot deal alone weika o involve nyasa lazima kama si hivyo utaangamia ama utapotea haitawezekana na nopeda boroki wa bange ba Yesu bange mba understand Yesu ningo abange babo isiko soma mwonalia bakaliri baje kumubona bali bakubona ningo bono mwana ngure bono anali Yesu amago batena ki inunga kimonye Ngota emo mura boyo ndiro. Chose bwe kaben. Emo mura wengi wako mjua sana. That's why na wengi wako muelewa hata wanafunzi wake. Ingo na bora aba no mumye tro murugi oragini tomo maedi no yeno kumanya. Tomo maedi no bolu ngaki mwako bono kerage chiri na kiago cho BF. You don't know. Igo bono goikana kiki aliko gero tumeka even parables. Kobateme watana ki bono monto muyanoro musani muyana monto kiyo taro kwa direct answer taro kwa weti so that you use your common sense you challenge your mind and watch an elichi you use a lot of parables in the Bible na chirororo chinyinga ali chiro chinyinge na ndio usuko ba debo jisome kabisa sitakusaidia maishani bono mudrabara kumi why Yesu aligo tiga direct response oira abantu ba omugano obaira tamba tambe musani umuyaningo
ogote abantu babere gutira barengi bakanyora umungu na gitora irense bagaita ando that batatu ngweta barengi story ino manyete de Samaritan acha komede bana sa batatu ngoro cyo ingo musani so nyasaye gate kubaigora maonko mo ligereri tu ebintu just the way bire nga musani ona nje no kiambe but tuliko korabiko tuyo kora ebitambukiro biria gose actions nchirigo speak asobasanyo so ayo na ebiro no tiga twera sesa mesikiara yebiro twakora mete na butokora tebani go mambie nengia tokora tebani monenero toigorire we si kwa bad ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu peke yake ntumenya di asingi ni beritu bwate go sebintu beritu bwate lakini eri obuye bwa Nyasaye no bosera bwaye ayo na yebiro tiatwira na sensa SMS morning Brighton Joshua and Sarah. It's a wonderful day that God has allowed us to see. Waiting ebato ke here to try stress a wiki kidogo ama igasa masabiki onse and this TV team following team abanakosa oinge misofi motangi lovely weekend haidi abana baminto good morning as usual. God has seen mercy on us to wake up well. We ask him also to relieve those in soft mood to overcome, those in hospital to be healed. Mbiamono oyona rogo Chris asemambi ya boni those in hospital babwene na bali emyo yabo yabunekire banyare bago kore bechandeli bagwetera ingombiamono mwanchumulire ekanira tutumaji SMS yawo ja studio asemambi yabone biamono sana mwanchumulire bali batonyolire gwetera Ndizi TV News Digital nsemo ya Facebook mbali bakendo chibara bange kegima kulende tunashukuru sana Linet Ndieki whatever watching live from Saudi niko ndani najisikia niko home now. Karibu sana hapa ndio nyumbani baba. Edwin Machabe whatever korwa chibingombe mutrume sirigo ma na onde me yomorobelio na Fred nyandie ka mosima super Susan Mirambo onsarigo begi Helen Nyaboke na Joshua Onso Keiston Chari whatever good morning leo niko PH with you all through. Asante nilishabikiri ito timu hapana kosa Nyanchama Priskama whatever good morning Wilfred Nyaringita whatever watching you live from Bahrain National Theatre Mbekere Kirwanda Junior Botakamboli Kegumi. That's true. Botakambwana kwa Kegumi kabisa Nyawoka. Asante sana Makindu Getuma wakire byakoro Kisumu County ni gonko igole biasara byane saa 11:30 chamambia yuere byanyo ni ya mambi yekonyora kabirira nigo nganyete ekebungo keli tukolia lero twakenyorire oyo minto kama Kindu Getuma twarorire igoro ya Peter atwarorire igoro ya barokigwa ba Yesu anunda Robinogega kutoka Suneka Base no ali masante Tom Masominere agote bankuru abo mabacho Nyaigwa Nyamira tatu mabokoro kwa Mosomi Omora mamu mabokoro kwa Agnes Mokeira Elizabeth Gesare na Lamek Nyalibo Toto Pendo agote basheila kimto Beatrice Kionde ke Gesare Edwin Ratemo Yobesho Beshai agote banatu bwatete kabisa Yobesho Beshai na rote bire chonjo kabisa aigati nkomo cha P Nyangoso watching you with the Toto Pendo Abel Cliff nera agote pamoja kutoka Bobaracho Enoch Makoli agote ba Kurwa Mosaraba Twin waiting watoke Friday request hour van quiz amasikani biamona sana Sheila Kemto agotaba good morning korochinsa mocha Makongeni Jogo Road waamke hawa wengi sana kwani Mary Phyllis Toto Pendo Jackson Kinara Boniface Agostino mpaka akakolera Kabedo Shem Philip wa Utawala naye wakwaniwe wako wengi sana kolende Sheila Kemto tumeona hiyo SMS Kennedy Gisemba naye kwani hiyo atebanga bwakire boka na Nyasaye Joshua Sarah na Brighton Reverend Brighton beka abantu bonse asomonene emambia lero nabaganire a happy free Friday litukeli gambia mono sana manyakiro asante Walter Monde you guys are doing a great job at Ndizi TV tunashukuru hiyo asante maite sisi atujiongei unawacha atujigambi unangoja unaambiwa Alex Nyakundi kurwa nyamaya kama hadi mwisho
Thomas Aboke agoteba brother Brighton and Sarah well represented akuganire Jacqueline Machoka Gladwell Flavia Kerubo Doris Kerubo kurasengera machoge chache happy Friday morning labani onami nera nkorwa diaspora Menapolis Minnesota nera goteba kondani nahe karabwatira ebuya sana edwe ni majabe ya thena kurwa chipingome mutumeziri goma no ale ime yumuroberio na Fred Nyandika Musioma Espasusan Milambo onzarigo begi era ni Nyaboke na Chusho Nsongo Nicolas Yogega de ambekere kyotera Yesu no muyapa evangelist Nicolas Yogega tuko pamoja akaru matagaro kiondi chuni ya thena no ale ime kurwa Nyaria Joy States well represented mpaka tamati buna botambe ntorigosuka Nyanjama Briscom au thena count me ini kama kawa adomo somya thena bwakire buya kuro bomabacho Nyaiwa Nyamira biya sana Ritunda Green au thena good morning no ale kabisa ekiongoze vanionzeri kurwaliana bonjali mark me present and pray for me omo tomojesero omoiseke omogeni by Papa Bundi senior sabusia nere gadere no moiseke omogeni nere yo Beatrice Kionde Kiyesale kurwa fare haken ya Nairobi no alime yumro then good morning onale boy Rogers Rasugu I'm right there with you na wa Krisha ambia sana masirina bosubira tena pamoja kurugembo no alime yumro nara gonte vinkuburiga ask Mr. Brighton These stories is giving. Baba yake ni pastor or is a master in history. A man of riddles. Wonderful show from you guys. But muko sawa kabisa. Yoko kwa Thomas Aboke kuro da Great South. Agote bankubolinga tatomino no mwakwa mabuta gose igoro monto history kabisa. Asante sana. Tari Morandia. Thomas Aboke. Tari Morandia. But I was born in the church. In the Christian family. No, not in the Christian family, in the church. As a kanisa. Ulizaliwa ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Miaka ya maya. Kama mimi. Arafu lende Thomas Aboke agotebanga omongwano kwa Dennis Bichage kuro udhiru ojomba mwabo agoteba that's my cousin in Sengera Nyaisero sublocation pokea salamu sana. Asante. Beatrice Osoro nere no ale kurwa egesicha goteba mama Purity egesicha kia morning from Bugirango ekona Vinley Momanyi kurwa Nyamaya Omolo shop no bali no muruge yo kurwa Purity komo Matiangyo Mondo nera goteba keep up the good work goteba akwanire Honorable Doris Donya Tuto akwanire Sorobi Moturi Erastus that's a radio presenter akwanire abantu bonse hoteli ya Buga agoteba komo buna butambi okwani Jared Nyambega msurengi ya Victor Mondo Lydia Nyairabu agoteba playing Diana Gesare nae tata aya nae tata one injeti kolemerwa aya nae tata one injeti kolemerwa kama nimejidharaba yo Matiangyo Mondo asante Bismarck mukwane era nkora chinsemo cha Kisii Getembe Nubia agoteba niko ndani no murugyo ya Sharon no mwana wa Eugene mpaka mwisho Gesare Jacqueline agoteba nere no ali mikorwa Busanza ebuya sana ali tugire goraba musie korwa se kwa raba ibana korwa se county Nyamira bade bade to maji boundaries chiabonga ichige keroka ni gerengima chimbebe jaba to kumana ichige kyo makonda bade ane yabo ebakobo kali bade ane yabo etisine yabo bono ya Jacqueline ndibere ndi arabeta se county ya Kisii na Nyamira aliri Nyagaramale moyo no mugabana James Nyaribo ngide mpaka Kisumu bakateba sonsora bakakora lakini rende nande naro jina ba MCA balenge bakurawa no bwirigoma au inyamba yagisesa waliongea bakathana jiboundary jido wana rito chirora bakathana Kisii county ya tuchaire buna ndiro mwana mokote kido tuko borokina para buna Kisii county nere ngogote. And by the way, who is responsible for county boundaries? IBC ndo bwade jimabu njiroro. So we don't have IBC right now. Akibago kwa. Lakini nende mbamaye jimabu njio chinkoro. Ngori wale mede ndire endege yede mnalibwa kila zedi bagaza boundaries. Ono mbaji bali baro na nkaikera okay. Kero kumede is the biggest town. Yeah. Nande with the revenue essence ya kero.
bona buti torina kiba kwa mwa si wocho na inchi tu amwe mwenye tamu ataka Nyamira ka watamu ngatura kini bauna lisi mbata keterende alia Nyamira ina rale ngino mambo kongete otu wanaulizo bosibwa 115 ngaibole ikabona mpara abonyora abantu badana ubogima bwa kongire kirinde bwa kongire mbokongete ubogima bwa kongire pa ketota twenda sense merinde minto bya kongire pa tiaso meberisa tugaiga morning abana ba minto well done bishop morning abana ba minto well done bishop the Bible is our manual of life. Yesterday I was impressed the way by pattern them humbled themselves. Have a good day. Oya tabe nyasimi songe de nyasimi then morning ya wana minto well done bishop korelia teri yange the Bible is our manual of life. Ni manual kera dituko. Yesterday I was impressed nyasimi asore igombia sana. Yesterday I was impressed the way the pattern team humbled them. Yani balenge abanyaba kwana like one thing bara beka kirento kando because bara ligeria the content bia sana nyasimi. I think nyasimi asore nyasimi to awagembe nkora kirora kera kindende igongo tubwati ale bia mano ni habari kilifu wa bodaboda kutoka Kisii barajo na gotea shem kombo kutoka Nyamira na my daddy Cliff kutoka barajo niweke deno mpore please mapema then kideno mpore mama ikini mapema mbia alaprende yesterday tulikuwa na wakili George Mo tuara no chief Ontume Dennis kurwabu mwanda nimeta ntombalire tichu jumbe nkuligere ndonye batumete ndo bate mangana makong kabisa anda mangana makong na ndali rais asibali mwaligeretie igoro ye chindemero chief na confirm tinga kese sinchirororo chinyingi ase desk yae igoro ya malimo yokugora na konia malimo so I hope ngabantu you enjoyed the discussion to wategeka se studio chief weko manyene na chitaga kesi mibada agateba na Sara na Brighton Ndizi TV pamoja na Joshua bia mona soko ngalika se studio ende ningani na ende anginkande bia mona sana chief na ende nimetena agende tukubwate neri shabikirito inene asomoro bali bwensaki bia sana wenda kutubwata takwenda sensa meli ya Joshua nani tugere muna inyoira sinini ekerobwate Holy Spirit igwatigeirwe na imede tubwate the Son the Father and the Holy Spirit bonzi ikoro yesa ko genda igora then ututigiro mokonyi uyoro moiko maje ekerobwate the Holy Spirit oso asabe moiko ni gugotigera gesieri ogenda abuni jengo igore mono piko anda sabe to dena no ndi roji koiba umokere stokwale ngwache njire birengere ile lo inato na kieko rana no ena akarogo enda jinyomba jire jikwe gokia chiroching yangwane chiroching akarogo so eroching no sino monto bwo monto monto bako monto hare kanisa na tori dira kiribono binde bia maso diria so ayana kwa ikege sieriga mo kama chantori wa society na bintu bi chabo ina wikaiga mwakorani bono nande Yesu mahoja kukuligina gakyo mwana one ngakikwawe twenda sese meriende ya Joshua atokore mna tumaite to kwirana na makaseti inyora rero neri tugoliriri okwebwatuka kweka tore twebwatuka na to bwate birukonyo bike leo tutajituma sana ikifika hiyo wakati wa 7:30 ikatore na Sara gatokwana kirende na to make Friday yao ebenki ya kabisa na ndebe ebwato bosera nande egotenga kabisa tokwana sese ya Joshua ushena togenda sese ya Joshua chijumbe tigachina gucha kero tukuna tutaziangalia leo hatuna haraka sana na magazeti na motora akore the review ya front page egero montage kwenyorera kabisa igotiga twenda Joshua bono libakane lyao otoire jiduka asora toire kubaga jitoire ando dio sago toire ora libakane lyao steering ne yao kiana onyebwate mtoto jebwate let's take us anywhere. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirondekera ndekerene nagokurengera chibicha chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ogo kwa kwarariwe kwa Elda Jafet Bundi Manyisa oyunaindo manyikanite bunanyahenya korwa kianyabao Central SDA no mwana bwa barenyagosira Joseph Manyisa Nyareru na omongina Alexina Bwari no mugaka o Ellen Magoma Mise Engineer Vincent Manyisa Bundi Dennis Nyakwara Ven Bwari Kefa Mutanya na Zevania Barasa noyo mwabo onsongo Manyisa Nyambeche Elda Anthony Ondieki John Agata Nyang'au Ruben Grace Josephine Mokeira Pamela Monchari Zipora Muraha Maruko Mongina Abare Nyagosira Gisare Benjamin Okumo Noti Nyambori Monchari Samuel Nyabuti Obare Nabande Mbamwabo Onsembe Ondicho Nyangwara Nyarieko Daniel Mogaka George Mogaka Banda Meya Makori Hana Onyinkwa Nyambori Micheka Christopher Momanyi Mary Lucy Abare Nyagosira Crisanto Onyinkwa Gekara Nyakundi Mamboleo Okumus Ongeris Nabande Nkorera ya Mayaka Nyankabaria Ogeto Nabande Nisemoke Edward Arege Okumu Kurwa USA Omwando Okumu Peter Omwando Sergeant Alfred Nyamoko Erickson Milton Mwalimu Joseph Omwando Isaac Jared Dominic Okumu Lydia Bwari Frederick Momanyi Kurwa KDF Charles George Morara Dixon Tom Saint Kurwa Saint Madam Elizabeth Helen Josephine Mary Grace Ototi Saka Mose Elda Nyang'ara Sunday Edna Saifalin Nyagosira Ochako Nabande Mokoyoye Miruka Mayange Mary Kiyondi Esther Josephine Nyangena Ombuya Mamboleo Abari Nyagosira Ongeri Ogeto Nabande Nina Rome Mika Ombuya Kurwe USA Tom Ongeri Madam Mary Kemuma Peterson Ogeto Mongina Principal Nyang'au Kansala Nyabuti Philes Nyareru Bwari Nabande Nsokoro ya Abigail Manyisa Stephanie Kyle Megan Daktari Evans Nyabuti Victor Clive Levin Omariba Silas Dipora Kemuma Shem Walter Jude Dan Vivian Okumu Kilian Wahu Diana Pauline Becky Edwin Momanyi Wesley Lynette Ann Ken Melody Mokeira Zephania Saka Nabande nigara rusiwe nkendu ya Bosongo Alamisi chitariki 20 cy'umutinyukane nakosabirwa nakweni wali tukuri juma chitariki 24 umutinyukane umwaka oyo asenka yaye ya Kenya bawo bucura Kegogi sub location Bosamaro Masaba location Nyamira County asebali bonsi bakirwe n'umucando wogosirarigwa n'uyu mwabo nigo twarure enkora yaito. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bwa bus CE heavy trucks F
PWD cy'abantu bari n'uburema bugomba bwete short courses cya BCD na B Executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cinga kigeri cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera b'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo rw'Gusii asebali ime y'umucukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Omurigirira bwa television ya Ndizi chinga kichiri kwa beri gukukanya buno nigo chekiranire egetese nikiyo nambeye mu gitizi ya Ndizi TV nigo kirinjira guchasure road show yoko nigeriye rero bari Gusii nigelahire nigo turaikasore iryo tokoma nigo rugimero bijeito abaraye ba Ndizi TV nabo igumerane n'ababuwatani baito bubunchorya tutari kweba abanyangero baito iryo twisa musekigima kitari kemero ngibire n'isarunemo Chumutinyukane umwakoyo nigo turachakiri kurwesemo ya Nyakoe togindi marani Miruka Nyamira Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja moja tukorere kabito iranda boat y'umucukisi neri tukori kubwatya kitari kemero ngibire n'isano na ibire nigo turachakire ime y'umucukisi ensemo ya daraja mbili Suneka Menyinkwa Itumbe Ugembo Magena Nyanguso, Nyacheki, Gesusu, Masimba, Keroka, Keumbu Numuwerioye, tukurimi y'umucubuzungu Ensakia amatuka yabere Wemanye, wegokie Nagusangana Ndizi TV Ubuensu Gusii. Ekeruta gitutu arobore muno muso bosu bwabanto enchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aiga ni goku ingirwa chinchira chiya na chiria chigosona naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchara chiria chemagoko ni chemagoro nkurusi abareri sankwa ririari arabokire nakororeka bobe nkonchoreri bare tukirangi kurengana bunuraganie no bale ime y'umucukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabiri asebara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliyo banyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Kubwate kana nubu manyi waitu wonge asamangana yichisemi aiga Potters Haven nigo tumanyitekeliya yibunu mwiburi otagete ase skuru iliyo mwana wagosoma nigo tubwate virasi visaine kurwa daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 wika grade 5 aborokia visaine babwatu bamanyi bwigoro rivaga risaine liyo kuboseria na bwigoro yaboroki wabakorara ekero sire chigali chobosombi amachama yokonywa nabo igonko bwate tole umurubiri CBC nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja mbili turikere email ase pottershaven@gmail.com gusoto akeresime ase namba enoti isano na ibire isateyemo isano nemo ibire isano nemo ibire isano na isato inye gose enoti isano na ibire ibereyemo kianda isano na isato isano na ibire isato isano. Potters Haven, the foundation of knowledge. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii.
Mbema no mwanju muri Ndizi utodwa sensa merende yo mutimoko moketwarenge indura kin TV njarenge mutimoko mwe TV atwa na mutimoko godilios Joshua dura maigatatu ibagaria Joshua na radio urakorenera na manyete wono toiranire asinjira yabutu tukubaira sa magazeti no keredi tuko lia holiday lakini siku hiyo imetia tumbo choto hiali abantu bakari serikali na kiakorde karadi tukiri mapema ni Waislamu bako tena ya konyandura akora sherehe itubia tangu jibosio sasa imetia chumbo choto huko hisia tofauti sikitolewa watu wakilaumiwa inensa miyende yege Swahili keke wande kile tumaidi ndio mono Alright, mwanchuma yele tueranire koruase umutimo kamoke ekero bana tukwire masemo ikase magazeti yeli tukolelero kulinda sebali mwatumire chujumbe buna omwanza zilizopendwa atambo sekerariojo whatever tuko pamoja hadi mwisho alafu na indirinde ndo chumongwano ndokoro kwa Samson Roswa nereno alime yomorobeli asante aswali mwagenda tukutumachi ujumbe na kutotevia nga muko pamoja na sisi tunashukuru sana. Uya sana. Maito botambiri nyingo jaka sema makasiti lakini aruna nayo kora chaka. To kora chaka. Era mongo chaka. Uya sana. Mwanju murendi ngombate gazeti ya The Standard. Na injini ngombate gazeti ya Daily Nation. Ekerondo che ngani mwamweire nga MPs throw the ball back to Ruto and Raila Odinga. Abana aba MC aba bunge bali komi naba senator yes. Bali 14 ababachorwa bachigo kora chinkwa na chia bipartisan talks kulende litukuli goromba chagitie umurobelio yo akini akorengana muri gazeti ya ngamba nyari ko babago bakorengani chinkwa na mbasi nyetu koli solve contentious issues echobono chiragere ogoseberekana gatie chinkwa nicho bona nigo baganire their chief principles oyole Ruto amana Raila Odinga banyare ko bagutware geikaro banyare ko ba direction nga nki bagwenerete gokora nonye chacha giteri tukuri goro mbaigete gatikabire gokora awajaile wana vizuri ngana kibabwenerete gokora chinkwa nicho mwacho mulire kartoga nderete igo epeji ntangani buna kumanyire igo iyo nigo guchika nyora sepeji ya kane muna kiaba bunga abo na ba senator basinyetu ko igwana chinkwane karoba chagita abo igoro epeji iyo entangani ne mulikerete na ki polls bono chikworo kya na Kenya kwanza nero etangaine kubwazimio la moja one Kenya wasokolengana na opinion polls Kenya kwanza is the most known coalition or is the most popular coalition ekerekorenganiwa na Azimio la Umoja One Kenya ndochikuligereria ngana ki ya inaki kolengana muri gazeti yako tabanga 45% nero a percentage obomobwa Azimio bwa Kenya kwanza bole popular igobona Azimio la Umoja nige kubwatia kurumagega kuli ndochikuligereria yu asepeji ya gatano na limo waigengana iro bolita asepeji yu ntangani to chikosoma asepeji yakabane peji ya gatato is return of national drama festivals nationals echo chigendete okoleka ase county ya 001 Mombasa ase skuru ya morokererio ya Shanzu Training College ekarotoroche abaoroki wakoroche skuru au kolende abababe kira sepeji ye na abaoroki wakoroche skuru ya Moi Girls Nairobi au warego present choral verse litukuligoro ekero uguchaki wabene kwe MHS yo ya drama festivals gokoreka yene ntunde ya emerongetano no moneyemo that 61st edition amangana national drama yene yegocha mega yokoraba asumutimoko kubwatikana n'ebinyinyi bya COVID-19 ase chi drama ase chikosoli chera tenene tiwe ase chiskuru kubwatikana nogo nebinyinyi byo bya COVID-19 kurende bano byiranire ekero igoro lyalengeri tuko lyogo chakia chi festival chose county area ya Mombasa boigo ayairobolito asepeji ntangani to chikosoma go chimekero mwanchu muligereria no mtu Brighton aranje tosoime nelinga ligoli lyobosie kolenga no mwaziri bobolemi Mithika Linturi waroniga komocha the big millers frustrating efforts che serikali kweyelia ligolinse kora chikampani chiro chinene abakuru bosibono niko bakaliko frustrate chi effort che serikali kweyelia ligoli lyobosie ntwaro cha bakenya bakwemurungania there is no cheap unga
nkaibulire ndebo 150 boy ande kolengana no mu waziri otebire ngamba gendete kubikemeroberio akinirende buna matuka gendete kona gusuka ligoli elindiche lira nense igotimo na gutwara obo tutukanu. Boigo Kenya Kwanza senators shoot down proposal to give counties more cash. Yani okorachi counties nigo chitagete 407 billion. Banyala ko babako increase liwa kurende counties nigo chigo chikonyora 385 billion eyemega ya serikali kobeke ensemo chikura gosegwaka chikura gotumeka senate igorunga na ki county chiganetie 407 billion kurende nigo bago chikonyora 385 billion ina mangana devolution boigo inyora obulingo limboro bogendere teigoro ye company ya Telecom Kenya kolengana no yokabeire omoliki gose yokalewe oyo teneta mangana apa obokoreri bwa serikali Joseph Kinyua nigagotebanga ilikuwa ni makosa manene koni company ya Telecom Kenya uchiase foreigners. That was a biggest mistake ininkwana ya Kinyua. Joseph Kinyua oyolenge oteneta mangana head of civil service osobo koreri bwa serikali ayondo china arairobolito boigo ngane irobolito ni iliyo mintate baga igoro yengana ya Ramadan inyora rero ni holiday ya Eid Fitra gose Eid Mubarak kulende abarai baba Islam kurwase dini yege Islam nigo ba momochirio mwaziri bobolende bwaimekitura kindiki asokorangeria Ali Idi mbatagete boigo koranga mbatagete alisiba chuikire climax emanye ko ba holiday kulende yarangeri gumapema igo baruro komochoko nene gochasumo waziri oyo yintu yaligereria asepeje 10 ase gazeti ya Daily Nation nabonkoratigira umwanchu muri no mtu Brighton kazi kwako the standard ritwa bwate istana Good Friday eude yawet tebeti ndia tangastu tangasire but ne pattern but ne gesiyekenene biosan there's so much recognized yeah kya dunya betu gaseti bona bakresto manduko aigweko mbona wako na party tutajua baadaye right turi na gaseti ya the standard mwajimurelia Beijing Tangani na ba bishops badena no turaira as it drums to BBI aba bishops ni gobono batebidi bakargo kana raira na kumoteina yaya anjirane buna Supreme Court decision nigo yarenge final asamangana presidential ball winner ekro ba murange na kumoteina atigane no kurobekana nimiroberieri abwate yokwirana Asich Street kolengana nali muri kyarigete nigamurigete na gente Tangani bagomoteina Supreme Court made a judgment somubui bwechikura cyo mwaka ori boigo nigo bono Catholic bishops bakareko bana bagotena yaya bono nechinga kichyo chinkwana tie dialogue yende tukore mechanderi ebwatete ense ya Kenya boigo bishops yaba nigo bono banyarire bakobuli serikali ya Kenya Kwanza yekura Dr. William Ruto koligeria mangana ye tax ekeogarana tax nigo ya chirige sara boigo nebintu nigo bigendete gokonga amagori asense yetu ya Kenya ekero high cost of living yanyarire ke usarika ekero bagotena ya serikali goikirire likobeke meroberio na kyomo Kenya kawaida kwenyora mugati nkiakonyora sabuni nkiakonyora sukari osinga kiakomenyo mabwaye kera litko boigo nindo jegaiga the first former first lady yuma Mangina Kenyatta akariko boli abarairene na yaya orobi chinkwana nechi meme erinde sitradira suke gochi bosyo ayo ntonyarigereri asebechi ya gati katochikoigora aboigo amate ya makuru asensemeri ya Nakuru nkorera bakare Lochas Kibruto uyu wade miaka 28 former nurse at Nakuru yogakorega asensema ya Nakuru kolenda akagenda sensemeri ya Finland Finnish University niyo bona togitega kwete bonekera ya matekare gutebana batete bomanyenga ki umwana wabo akwete inguru ase county ya Wasinigishu indujunere ase obugare kare kyokogosa ngeri abanyanyimbo bono niko banyorete 24 graves chimbera emeronkebere nainye kubwatekana na mangana lyagendrete alia tumete Pastor Mackenzie bona abanyanyimbo niyo detectives na bato na bantu bande nibanyorete 24
fresh and makri grapes asesemeri ya sakohora ase county ensema ya Marindi batara believe we kaboni yangi kede tengane iyo kerwanda de kotaka komanya obotuki bajo bachakire 24 grapes mwisonde mbanyora 15 grapes igo abantu nabange bakwa kubatikana ne ode ya Mackenzie bono bachakire obotuki tororena ingikire chimbere ejire fresh echiabe gitagire abantu bagukuba bekume bono rende chikanise chirinde cha chire chinde chikale gosali no energy family iyo ni imani potofu ni imani potofu ayundo jina arairo bolita sega city entangani ya the standard timango endera use yambro karwa kodro kongereri yesa endera wanage ase page ya kabire gazeti ya Daily Nation niundo che nya Gusii the late Wangare Maathai oyolenge champion igoro yokorinde bintu bitwetanaine enkwana yae yerituko legacy eri atigete maiga atebetenga abantu abange nigo bakomochia abantu abataka angana ubagusali bintu bitwetanaine korende nigere naro y'abantu bari very powerful nonyene serikali yenyene nabo bari responsible asogusalia ebintu bitwetanaine. That is the quote of the day. Korwase the late Wangare Maathai yolenge champion yokolende bintu bitotanaine and the environment. Asebo ige page ne mulikerete naki drama festivals naki ya chagete drama film enthusiasts treated to top act at national festivals. Nyora yenige gocha mayaga yege gake myaka 3 igakora covid echa emechieso chigosoli nchiara tenine tasi chiskuru chinyinge kolenda bona yairanire ekero nationals drama festivals chikale okoreka sensemo ya Mombasa asiskuru ya Morokia ya Shansu Training College waigo page ya kanene morgete sticky issues Ruto Raila must resolve in talk shows in talk row akoranga ababunge abaiga mbas nyetu ko resolve the most contentious issues ekaroba itanete chimemo koranga mbara iguana and jana ilikuwa ni mwanzo wa maneno ya talks sio maneno ya maandamano by the way maneno ya jingwana ya chingwana so batavirenga it's high time Ruto na Raila bache bababe kiburunge nga where must ngaiba gwenete gochaka gocha Raila ruling regime is corrupt and just inenkwana ya Raila Odinga nga ikiama kie serikali kwa serikali yenyene nigere justice na mangana corruption nigo ya kwa neta ya litukuligere kare neta sensemo ya Mount Kenya Consultative Forums at Mothers Union Hall in Murang'a County yesterday. Igo nabokwe nyorero renga igoro na irete chinkwana chia se county ya Murang'a karakari kumachia serikali kabisa. Ayukagenderete weakening of shilling persists despite Ruto's promises. Muraiwense na bagendete utulira chira chindo ngikigima kolende oko weekend wa shilingi ya Kenya ya iranirense ekere kugorwa unajua kuna kuuzwa na kununuliwa onagora shilingi ya Kenya nigo ya iranirense kabisa ya siriri that worthiness ebono nakiyerere ichumi kwira nanse kegima ngano nyumura ibwense kagendete kutulira chira kabisa boigo mwanchwa omoligereria neli molikirete Kenya Kwanza topples Azimio in popularity bono Azimio Kenya Kwanza nero yabeire coalition imanyikanete mono popular age korenganirwa nobo mobolibwa Azimio la Umoja One Kenya boigo ekero ayono bolingoli bwa korwa ose opinion polls ekero bono Kenya Kwanza ya tanganire Azimio la Umoja One Kenya peche yuyu ne mulikirete nga serikali nige bwato mukisana bwo kwene kyabuna ubosie nkoira na bolense egera bo ba affordable asaba Kenya bonds kulinde big millers nigo bakali go frustrate omokyo yubwe serikali otebire linture yoro mwaziri bo bolemi kolenda otebire nga matuko makaigali bosio otemire okora chinkwana with the big millers in Kenya arorenga bosio bunkwira na bolense soon mororo bosibu 150 asebono tigatora sugumera igo ekiagera kendinke yo to rakole boigo asepeji ya
karengeye ya ikomi nemurikerete amangana yo amangana yo tuatebira se chi mass graves starving faithfuls as Pastor Mackenzie's church banyo latane chimbera chinde fresh graves 24 that's so alarming sense mejo yaba Kristo ko egena imani potovu timanya Biblia kieye bago chibasomero. That's why tawateba tugusingira nga soma Biblia wewe mwenyewe uielewe so that ikaro mantao ko mislead kwaba umuntu bwato musimama na gukotenereke maene hapana siku zote kufuata mtu kama abuna chingondo umate chingondi chikobwati omolisio bago chandonzi chingondi chingondi ne chimbija kire ngondi ne tumigeta sebu kubuya akiona ndara baza kire do moda bale lakini ne tuaja mbona lakini ende mbobe abantu bere mbabwate tu usembato ikanto mongina no mwana nando bari gusaba ase omusto yo masense mei bagenda te gusaba Mackenzie kawatire lakini dunia elibanyora chimbera ikomina isano mbanyora tumo subatigete urengange no gukwa urenge urusano rume ogenderete gusaba lakini agakura so akaigwekana. She was very weak. Again, to bakwe bono njego nsinya. That's why to singira nga soma Biblia yako. Tige ebe manyo. Ngibone ne kari. I don't think was any kari pipiri kari bakabwate yabo. Lakini mondona ndina tindagera puna bono likubali nyare tega ketina bonkora. No kora wikora ndora ragera so that you return back the energy. Because bono mna likubali ko nyare te to kunyara ko ba. Nana ki monta ko banjara litukoli anyo go ko iwe enchara for a long chide kanke ko. Lakini no yo ko de buna to ragera nero kara lirusa. Kwaminyo kirage tena njenda ilo na. Etigan kurerende keringa korengana na polisi chia koregete kubika Kenya Kwanza gikuba busyo as the most popular coalition in Kenya. Boigaba Kenya mbabule tuwe bali baigenete nga Ruto na abwete chikura chomako 2022 koseaya. Aso bali baigenete nga Ruto really won the elections. Niko bali 48%. Bali baukana no, Ruto did not win. Niko bali 37%. Bali batalishua montawata nabona nyana abwete nabona nyana tabweti is at 12%. Bali bara ubatata tuko kwana is 3%. No Rochas bali no kuigena Ruto 1 is at 48%. The popularity ye chama wose coalition ya Kenya Kwanza is at 45%. We are Nalego sio media unale ndeke nanya nasoire mogondo agire dali mangana producer alondera ke wasoire kinga kyo na subire bera joke 48 that's na maene te akinge bayre siga se dia te standard bechi ya kabere ili ko de amna tax ni genda de ko kina na kuru bwoba wakane bango ni genda to kina kuru bwoba ekera serikali tara amua ko chiko usaba chibese ko chise chisiko ende gitokonya ayuni gara se bechi ya kabere egaro je wasiri bwobo sombi nejibara nkibuchuma murukomen atebune para nere yari gweta sense meria bedera forest bedera forest lakini odena pale tego chikwagacho e pale yeri 97.8 km atego chikwagacho bwangoiga goika ekyombekeri ke environmental social impact assessment report ibare terobot robe kero kanamuna e pare izigweta niyo jigusare environment imetego ikenajwe ebintu bikabina chwali ebinge eyubono korengana namangana environment etalibuya gosetararongeiwa buya kero kukwera se pechi ya gatatu neri family na watebi bono nigetagete obotukibokoru maega yo mwana wabogo kwa sensa meri ya Finland family ikurwa se county ya Sinigishu nigo bono ekarego struggle na kodramono ekero mwana wa Rogers Kibruto oyuwate myake 25 nezo okabeire enasa se county ya Nakuru level 5 hospital ekara chiete kwenda nsema ya Finland achieto mwaka ule mutenyu komi kolende ni gatogete ga kwete ala se Finnish University ni gayote scholarship ya mwirita sense meyo kolende bana usiri bunga bwae ase amate ekareko tebana tutete komanya obwene bu mwana itonga kyanyarde kago kwa je kanisa ni gobono ya tebiri obo mabwasi miuro moja kwenkechi ase chinkwana
tari asukurobekana. Kenya Conference of Catholic Bishops KCCB nigo bono baboriri omurai wo mubwasi miuro moja gwanjirana ya ene chinkwana itakere gukwanwa tari okorobekana nigo bayakwaneta ya maega ya barai bande gukwana litiko lya muisonde bono nigo batena nande kigambero ikagesiku ikiaran kiana jete ogochika kwaye Ruto implementing BBI through the back door. Ruto nigakare kobeka agusakare gukora monjorero a BBI gwetire Kisii kiamagega oyi Raila Amolo Odinga oyakwaneta yuri tukorere kararenga se county ya Murang'a igo nigamo mocheti omuraibu ense buna ngakia karokora ibintu byayiga BBI eri omubwa Kenya kwasa bwa candidate Kolengana Raila nigo bono akare konye muraibu ensakare konye korere miremo boiga karate na it's one man one shilling oyo nero kwanta sesemeli ya Murang'a ebechi ya gatano ni iri murgedena mamangina nigo bona nyarire gakubulia barai okay yani goturisa chinkoro chiabo na gotiga chimeme chiche gusambensi ito ya Kenya ekera ya kwaneta yo koruditiko ligoro you first former first lady oyo mama Ngina Kenyatta ayuna aragendete peji atano atoto nerie murgete na Ruto Raila babwatani ba Raila na Ruto nigo bono batebruna oika bantu bachikubwaterana eri kwerenga gichinkwana chikoenda kujibosyo ikare kibakwa batoretitiko ligoro nigo gitaikerane tubuya lakini ndende mbara kwanta beratoto ekrobono baguchikuriria Adani Kenan na David Gusii ngakibago chikuriria kiera mbada ko machigubu nabanta abe bara somo murengo gete nande bakabe ko murengo orionde eyibago tena enkwana njiru chiko kwaneka buya boigo bono nindo chiga banyimbo bachorire krobanya bakonyora 24 gloves chirichi irengete omonto ye Khalid Right Charge yo Mackenzie unigara sebeji ya gatano na gatatu gasetine ya at standard ebeche komi nige morgredena aralia yao koruna na ya tariko korwa engaki ya Ramadhan medin birbi ko korwa engaki rumore Ramadhan na birbi bitari ko korwa na bibi morkeira sebeji ya ikomi utaiwe soma we utajua kwamba ningi keroro boigo mangana Ramadhan na ramorkeire beji yo ya ikomi nande bake beji kumna indimone ndimorgredena understanding a sense of eldi ul faithful utaketo kuma eriete lende ngairi arwete ningi kere nkibao jabakora abuni gokoya nyora igoro ya asenseme ya ebeje kominemo anene ebeje kominemo nige morgede igoro yogo sherekea kwa Baislam motinyobo Ramadhan mukumu girls nigo bone kagere gochiko cha kemere ande nigeta chikuiranira masomo kujaga idari kibere omotienyi ogoja mei wede ya sigetu bone gochiko bali open kujaga idari kibere omotienyi ogoja elinde aborokiwa na borokie bagendere nemirubili yabo ya kera lituka ino jina ramurikere asigaseti ya testana na ikirase beje komi na kabere. Asante sana asepeji ya 11 na bebu kaine exactly ne gazeti ya The Standard emulekerete igoro ya Muslims na Muslim leaders faults Kindiki for early aid edict nyoranga mbara litilituke kwa a holiday kolende kolengana nomo teneneli obo usumunyakiro kwa Hassan Ole Nado nigago agotebanga okuno go confuse Muslim faithfuls asenge nchoma chikonaro roro bakali kuligiriria nga ndibako sherekea ebintu mbiro bakoro yo mito Brighton bunaba Kristo bedi bunaba abageni bedini Islamu asibakali kuligiriria ndio mutinyo kolimera na hinde ndio gosoka bamanya go break into ikoro kwa a fast ama go break their fast bono batebirenga mbabwatiri tukolia lero bandi no barabese go break the fast prematurely ekiagara mutinyi torasoka torarolekana kolengana na barabo bono batebire serikali nga ekonoko confuse Muslims igo baba boliri buna barabwa baraiba baba Islamu nga mbaba isa go break the fast tukolia lero bagendere ne murobiri ya buna ya lenge no nyali tukolia begetwense mokoba litukolia Eid Fitr ayuka gendere tumwanchu muligeria
indo chega iganto kwa mangana maternity kitogo chaka bono no mogoko manene ase abamenyi koro ase ebunge ya Kieni egotoka imeye county ya Nyeri bono banyorire equipment ya maternity wing ase dispensary ya Mugunda abua saba abasubati bebwateranete bono barache konyo gonki abana babo koibura abana baba senchiri ngikirano batari kuna gochandika yemega serikali gose NGO ya mokuru asense ya Italy ko inject 25 million shillings towards the maternity wing project gobona nsemo ya maternity ne ya maana sana egaba menyi bakieni ase dispensary ya Mugunda nigo bali nikiba kwegokeria ekerobono banyorire machine era chigokonya abasubati bali bebwateranete ndokina radio omwancho muligiriria asepeje 14 gazeti ya Daily Nation biya sana nara wadairena there will be Idul congregation prayer at Getembe primary school ground starting at 8:30 and ending at 9:30 today. Oyo chairman Mr. Sharif na bondo chali gete atete ngombaendere ngotwara bari congregation yalia prayer alia sesemo ya Getembe mbia mono chairman akarote ano lime yumroberio bono mambi to bana sesemerium stokwira tokore tumakwande bwato tiga to kolera ni to kwan to chkwira na ase mangana yebwatuke kolende ekaron kuligiriria mangana counties indo chenga county ya Murang'a Kennel Road land owners demand 3 billion payout pale ya Kennel county ya Murang'a ya iteta ase mikondo ya bantu nyene won nigo bakari go demand 3 billion payout egere na barabu bengurere matiki para ya beire oborabu bono bantu bakari gweta na barabu mbuya bainyorwe baigo mo konyi bo muraibu enserigate gashakwa na tebanga don't take up loans agate bichi county chiga chire hit no muchando bwechibesa at least chi county chonsi ntoro chenkolera chire chibesa na manganande amange baigo leaders want mining farm out ine county ya Taita Taveta county ya Nyandarua traders protest at projects delay mero belinero ere delay ya county ya Nyandarua kolende ngobatikana nebitoki kolenda abanya traders nigo be murunganirie ogukwama kwa magenderero ase county ya Nyandarua yekora wano mugavana zitba mugavana wa county ya Nyandarua okay zitaria ni ndima lakini ndi achire ngori nyorane narabadilisha badisha le chijari futifale yango nyorande ngotebi badisha taliere ngo nyorane ngotebi alright allow us to get clean water in Bulapesa in county ya Isiolo amache bono koraba menyiba Balapesa ba chakiri be wodi ya Bulapesa ba chakiri wumurubulio bwokonyora machali safe drinking water na macho korera amaganiabo ikiagera abono babeire bakonyora umuchando bwa machi mbura netu nesira ambabu atia macha mayayo gutumika igobana menyibe county ya Isiolo monokurase wodi ya Bulapesa ambachi gokonyeka numurubulio bwa macha maya yokonywa na mangaro manchumulia se mangana ichi county na bagwa somere county ya West Pokot county ya Kilifi nechi county chinyinge egerebwe somera mange asenchera yobekirano kigima biya sana eri tukeli eri abaislamu eri Idul Mbaraki ose Idul Fitr Fitra ya baleta bantu batakira Eid Mbaraki yani no kupaganiria maya during this time but shere ni ya Eid Fitr biya sana biya abumbia ndo kubawisheria maya asenseme ya Idul Fitr asante daktari Henry Ochoki watebire no ali kurojisema cha Itibo City agoteba tiondine Angel Roisa nera agoteba count me in Irene Kwamboka Bismillah agoteba no alime Edwin Mwenga kuroka Jado nera agoteba ndani ndolikuwa mashabiki yetu timu chini ya maji abo nabaliki baito mnawaneri kimaobe kura Voice of Victory mwete na aligirete kabisa Daniel Ontiri na bwatete kabisa Irino Charo yabo
Liz Angira. Angira, biasa. Rosemary. Rosemary Onchari. Yuna mashabiki yetu timu chini ya maji yabo gichana angwe wote wako ndani wanje sana show Ensakia mambi mtu warwe bago soka baadaye biasa. Kabisa odi Moses Badrisa akorokwa mbiya kwarengi wa right akorokwa Moses Badrisa korwa Kefa kurugesima niko ndani ya shombi amano Kefa kero kuwakilisha bantu bagesima mwe once pia ugesima meta ni body kutoka ebunge ya Kitutu Masaba ikaunti ya Nyamira yongefa dhani gali imeyumurubiri ndani kabisa imeyumurubiri twenda sense meende ndakoligereria sema ya taifa leo nimalizie huku kero narana Raila panda mlima huku na regen tubunekyo acha nifungue ginko nyanyora iga yadana asirituko lero Raila panda mlima polisi wakikunja mkia winyore na ikero Raila ariko enda sensemeli ya Muranga libirandi abete kurwa sensemeli ende y'abanyimbo kanyore krabata kirumbo kania namba kormo kutano alia se town hall tukarano yokabero mugabana bwe county ya Muranga Mwangi wa Iria akarutanyisa chintindi adana rasima okwarekane nobono bali gethena Raila panda mlima polisi wakikunja mukia ayuna araba kwanete litku legoro mapatano badana mpira kwa Ruto Raila aba bunge bali badekora chingwana ande niko barute to mupira ojia se vinara unajua ni vinara wa vyama Raila na Ruto bona ndego ikabachikwira ne drawing board bachi kurigereria amangana ngaki agochikokora utafutaji miili waendelea Shakahola ikiibuka kuwa watoto pia waliaga dunia dende meberengoligiwe karalia sensemo ya Shakahola ine kaunsemeli ya Malindi kupatikana na Mackenzie kariti elia abana lende atebekana inaonekana kuwa watoto pia waliaga dunia abana barambaka city technology no muntu bonne njare ari kumulia lakini kiasa kwa abana lende ngakire sense I saw one of the oyo toligete bona karuse kanise yo ari gotebanga endagerere nyomba lakini mulenja abana bakorera gocha you don't cook achakora abana bane nguku bali tigambaro seli ndage that is hiyo ni okwege noko gokongusa nene mbali gedena Kenya kwanza yapata ushindi baada ya koti kuadhinisha mlengo wa kanini kega Ruto hayapa na chubiri Ruto rendo korna karego akajubiriga onye bogori gojali murai wense ga kirede ayindo jina rosara murekeire iga kero rende korokana nera na liende na rayu ndo chamurekeire mono lakini rende abana bakakwete karitiye nakinde kyangoboiri sana akorega bantu nabange bakakwete niginde ngochituke gundu abunange karebo ega bantu nabange bakweta sensemeli ya Malindi kubwatikana na Mackenzie oyo hono pastor oyo no mupasta bole usalia mpasta elieta ona utusalia Marieta ono pastor bole no this a cult ile ya ku sacrifice watu pastor boronga ko batai ragira mokonge kimocha gotere kanisa you have that energy ngoma etenga chinga kichomweli chekire jua batatinga waende jangwani waende rusana ime so that bakanyenya sae bakanye ugukwa who said hata malaika wa mbinguni hawajui siku wala saa ni ile tu togendere kuno kusaba na togendere kuigena lakini mtu akwambia sasa imefika siku za mwisho usikule tukufe tungojea Yesu hiyo hapana hiyo ni mbaro mete ba kwa bwana no kana gitari na COVID-19 yaje the vaccine mbare ba bana ye ebine bintu biye nina nne bantu bakani umbagenda mbaenda mbabitu sindani na mariona rako chanjo nere ko bitu watu hawataki chikadi njiro jidini gite jate na ya gango salimole bitokora mole bono twakumi ningikere ngana makongu sana na Sudan rende amangana talima ya mono chindege fighters jets melibara sembe igor no bagenda to kubwatoka chimbunda chi bombs kururalia bago target residentials ukirete mwa nyumba iga bomb ndio ya gure nyumba mwa gabu next ni kuwalipua ni chigali chia saliwe abantu bange basi economy ya sarikire the economy ya sarikire kaltumbono akukaliki
tiga to sabirense yo sana to sabirense iria amani kinende uburai no bokong uburai bana mete na mete ningendra na manganania political science rero mbanya jinji ba governance yo then use any minister to attain power oyo majaferi ali atena tumia mbinu ende yonsi tumia mbinu ende yonsi yo gora yo kuirobora use gifts use kende yonsi ndubwate majaferi na John Rock kiro mondraro de theory about leadership na majaferi ra na bogoita ko joiro bogambi. That's what he says. In that theory na vera. Lakini John Logi erengo de ana bogo tumia chingwana morena ki mogo sonsora morena senki go am. No vorai mboliko boko irua. Tori kwewa. You are not given but you grasp. You just take. You grab. Unanyakua. Asante wanchumaligeria tigatogende tobe chunjo tobe tayare asa mangane ibwatoke Friday mbaro batu metichi request mbaro batu mete mapema enche nimbegete yane no begete ya last time chikileka 34 radio and the weasel antumbanza betsana that song producer awokoligia bo toragenda Uganda kidogo abantu mbatagete koraro nonye bread and butter mugati nembisi no mugati abantu batagete mbisi yawo no mugati rende iriyo kolikera rituko muntu tago chegia segencho kwaliri biye sana twenda sese merende studio bano tokwira na tuteneine turasomoro bwebwatoke Friday bono na yakanya gusukibiro go byawo nyomba bwasoberede endeze cyako muroberi bwebwatoke aserituko rero tobese gusuka no nyangake twachakire biye sana. All right. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi twaicanire kuralia ogukwa kumong'ina mama jeria kemunto ondimu kurwekenyorukia nyamagesa nyaribari masaba ekaunti ya Kisii nigali mwana onyagusira ombese nyambasora nomong'ina nyagusira Elizabeth Kwamboka ombese na kerubo ombese nigali mong'ina bwomugaka omwalimu Simon Ondimu Ogutu nigali ng'ina Thomas Ogutu Ondimu, Jane na Ann Ogutu kurwa Nakuru, Janice Orina na Mukaya Orina kurwa Eldoret, Fren Nyang'au na Anari Nyang'au kurwa Nyamira, Sam Ken Ondimu na Nora Onchangu kurwa USA, Dr. Nyachae Ondimu na Jade Nyachae wonsiabwo kurwa USA, Rose Richard Nyakundi kurwa Kisii, Venon na Jemima Ondimu kurwa Nakuru, Esther Ondimu kurwa Nakuru na Clamson na Valentine Ondieki Ogutu kurwa USA. Nigali ng'ina koro Frank Ogutu kurwa Nakuru, Paris Ogutu Nairobi, Maureen Ogutu Molo, Diana Ogutu Nairobi, Dennis Orina Mombasa, Mark Orina Nairobi, Brenda Orina Kakamega, Wendy Orina kurwa USA, Ontita Nyang'au kurwa Kajiado, Vivian, Justin, Edwin, Dibora, Job Ogutu, Derek, Sarah Nyachae na Ivan Okari kurwa USA, Don Nyachae kurwa USA, Steve Aura Nyachae kurwa USA, Deus Nyakundi kurwa Nairobi, Joan na Eliza Nyakundi, Sandra, Matthew, Japheth kurwa Nakuru, Paris, Britney, Clifford kurwa America, Quinta na Joseph kurwa Nakuru. Aba isebyara ni gobale Thomas Ogutu